Tatou tapuai atu i le Atua le Tama, le Atua le Alo, ma le Atua le Agaga Paia. Ona ua aumaia lea se tusi e tomua i le faafeiloaiga i lenei itula o le taeao. Tusi o Faisalamo a Tavita, Ia outou vivii atu iā Ioa, vivii atu ia outou auauna a Ieova, vivii atu ia i le suafa o Ieova. Ia faafetaia le suafa o Ieova, e amata mai nei lava, a ia oo i le faavavau. Sa afiafiga o le faisalamo o Tavita i lenei taeao, lona agaga e fia vivii atu iā Ieova, ona o mea silisili ua ia faia. E faapena se lagona o lenei taeao, e avea i lou leo, fai ma fofoga taumolimoli o le Matagaluega Niu Sila i Saute, e sua lana susuga le aona taitai Matagaluega, Pastor Leota Muaau Mikaele Mariner, le gata i lea o le susuga o le faafeagaiga ia Lupe Ioane Lelifano, o le mamalu i aoao, le gata i lea, vasega i toeaiina, tiakono i ona vaega e lua, ma le mamalu o le Matagaluega. Matou te momoli atu ai le aao o le faatalofa ma le aao o le faafeiloaiga i lenei taeao. E muamua ona faafeiloaia si o tatou galuega aoao, le sua lana susuga le auauna taitai aoao, Pastor Alaimoana Uilipapu, faapea le faletua ia Tiana ma le nofo a alo. Viia le alofa ma le agalelei o le Atua, ua mafai ona tatou aulia fiafia mai lenei Sapati ma le manuia, faafoi le viiga i lo tatou Matai. Faapea atu lea i lenei taeao, i le suafa manumalo o tatou Alii o Iesu Keriso, ou te fiafia ou te faatalofa atu ai, talofa, talofa, talofa lava. Liliu mai alo o le lupe, i le Laulau-a-Fono po o le Komiti Aoao, le sua lana susuga le Aao Tusitusi, Pastor Papalii Iafeta Masipau, faapea le faletua ma le nofo a alo. Le gata i lea, o le teu oloa o si o tatou galuega aoao, Pastor Uitualagi Ata Tanuvasa. Faafetai i le alofa o le Atua ua mafai ona ia taitai mai lo oulua soifua, tatou feiloai fiafia i lenei itula o le taeao. Viia le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai, ona o mea silisili ese ua ia faia mo lo oulua soifua. Faapea atu lea i lenei taeao, talofa, talofa, talofa lava. E le tuua foi i lalo Taitai Matagaluega e fia so o se tafa o lenei lalolagi o lo o galulue mai ai, tu mai Matagiolo, aua le galuega a le Atua. Faamalo fai o le faiva, faamalo tautua i le Atua ma Lona finagalo. E le gata i lea o le aufaigaluega paia a le Atua i so o se tafa e fia, nofo a pastor, o susuga i faafeagaiga, susuga i aoao, vasega i toeaiina, ma vasega i tiakono i ona vaega e lua, faamalo tautua i le galuega a le Atua. Faapea atu lea i lenei taeao, i le suafa manumalo o lo tatou Alo pele o Iesu Keriso, ou te faafeiloai atu ai i lenei taeao fou, talofa, talofa, talofa lava. O le a tatou tutulai faatasi i luga ma lanagiina le viiga e amatalia i sauniga o le aoga sa i lenei taeao. Ao le ao pa. Faitotoa, faitotoa, wai faitotoa, Le Alii afio mai, le Alii afio mai, Wai faitotoa le Alii. Ona tatou faatasi lea, i lena lalolagi fou, e sui ai lenei tino, i lona pupula. Faitotoa, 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 wai faitotoa, Le Alii afio mai, le Alii afio mai, wai faitotoa le Alii. O le tofi filifilia mo i tatou i lenei taeao, o le a auala mai le finagalo o le Atua e ala i le lesona, o le Susuga i le Taitai Matagaluega Niu Sila i Saute, Pastor Leota Muaau Mikaele Mariner, o le a fai ma fofoga o le Atua i lenei taeao. When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever my lot, Thou hast taught me to say, it is well, it is well with my soul. It is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul. Manuia, Manuia, o au nei, o au nei, e manuia. ne feagai ma le feau o le lesona i lenei taeao. Ia, e ofo alofa ma faatalofa atu i lana uno taitai aoao o le galuega, Pastor Alaimoana Willie Papu, aemaise le tinā o le galuega aoao ia Tiana ma le nofo alo. E le mafai foi ona faagaloina le aao tusitusi ma le teuoloa ma oulua aiga o le aufaigaluega totofi i tafa e fia o le lalolagi, ia aemaise o aiga, nai matua e oo lava i alo ma nai fanau. Faapea atu, talofa, talofa lava. Ia, se tasi foi o mafai ona maua mai ma moa mai lenei polokalame, po o le feau a le Atua i lenei taeao o le Sapati, ia, e fiafia lava e faatalofa atu i lau susuga i lenei taeao. O le a punonou mai outou ao o lau faia le tatou tatalo mo le lesona. Lo matou Tama e o le lagi, sauni le meafaigaluega toilalo ma le vaivai e faamatala lau Afioga. Ole atu le Atua i lou lava Agaga Paia afio mai. Afio mai e te faaaogaina le meafaigaluega. Faaaogaina le meafaigaluega i aao alofa o lau Afio, ina ia alo ma le mana lou finagalo i lenei taeao. Malamalama le feau a lau Afio tapena ma saunia ai matou uma, aemaise o lau galuega aoao i le faamoemoe i le lagi ma le ola e faavavau. Faamanuia la latou faafofoga, pai mai le meafaigaluega faatauvaa lava, i lou lava Suafa Iesu o le valaau atu ai nei. Amene. O le tusi o le a maua mai ai se feau mo le lesona i lenei taeao, o le tusi lea a Paulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo. A o i ai Timoteo i totonu o le Ekalesia i Efeso, na te vaaia le Ekalesia. Taimi lea, i lea vaega taimi o laitiiti lava talavou Timoteo. O le tusi lea o Timoteo, mataupu muamua, tusi mai, aliali mai na tusi mai totonu o Maketonia i le aai lea o Filipi, approximately po o se vaegamea o le DR e 64. O le purpose atoa na ala ai ona tusi mai i le tusi lea, to give encouragement and instruction to Timothy. Ona o le taimi lea, o la e laitiiti lava Timoteo i le taimi lea, a young leader. Faatonutonu folau ai le galuega, faalototeleina o i ai i totonu o le galuega. O le mataupu la lea e ono, o lea e maua mai ai se feau i le taeao lenei, o le mataupu lea e ono, o la e tusi mai ai le auauna a le Atua Timoteo i le mataupu lea e ono, faamatala ai e le auauna a le Atua o Paulo le eseesega o le o mea o masters and slaves, ia po o matai, ia ma auauna po o le pologa. Timoteo o aso ua mavae, e ese lava le tulaga o le matai, e ese le pologa. O pologa ia ona po Timoteo, e le faigofie. Ae a iloa le pologa o le a sau le matai, e le nofonofo lelei. E le saoloto lona, lona, lana tu o lana savali o mea na te faia. E popole, e fefe. Peitai Timoteo, talu ai ua tatou i ai ia Keriso, masters and slaves became spiritual equal. Brothers and sisters in Christ. Talu ai ona lea ua tatou i ai i le i i i faakerisiano, Timoteo, ua tasi e ala ia Iesu Keriso. Peitai e ui lava lana tasi, ae taumafai Paulo ia Timoteo, e faailoa ia Timoteo, e i ai lava le ava fatafata e iloa faaaloalo ai le auauna i le matai faatuatua. Faamalamalama lea e Paulo i ina. E le gata i lea, Paul told Timothy to stay away from those who just wanted to make money from preaching. Stay away ma le mea lena. Leaga le tele o tagata, na manao e faaaoga le talalelei, e faaaoga i le e lauga, a ia maua mai ai tupe. Timoteo, Stay away ma le mea lena. E le gata i lea te faitau le faamatalaga a le Tusi Paia, fai mai le faamatalaga a Paulo ia Timoteo, Timoteo, o mea ua e maua, o mea ai, o ofu, gata ai lou manao. Gata ai outou manao i mea na. Leaga o le tupe, o le faapogai, o le manao tele le tupe, o le faapogai na, po o le pogai na, o mea leaga uma ai. Ua sese ai le tagata i le upu. O le faatuatua. Lilo oe, le aiga o le Atua i le taeao lenei. Ua aumaia le fuaiupu e 11 ma le fuaiupu e 12 e mafai ona faaauau i ai se feau i le taeao lenei. Faitau lea le faamatalaga a le Tusi Paia i le fuaiupu e 12, 11 ma le 12. Fai mai, a o oe, le tagata o le Atua e, ia e sola ese i ia mea, a ia e tausisi atu i le amiotonu, ma le amiotua, ma le faatuatua, ma le alofa, ma le onosai, ma le agamalu. Faitau le fuaiupu e 12, fai mai ia e tau le taua lelei i la le faatuatua. Tago atu ia i le ola e faavavau, na valaauina ai foi oe i luma o molimau e toatele. Timoteo, sola ese i ia mea, a ia e tausisi le amiotonu, ma le amioatua, ma le faatuatua, ma le alofa, le onosai ma le agamalu. Tau le taua lelei o le faatuatua. Tago atu ia i le ola e faavavau na valaauina ai foi oe i luma o molimau e toatele. Fautuaina lea o le feau a le Atua i le taeao lenei e faapea, soifua i se olaga e fiafia i ai le Atua. Sister, Universal Remnant Church of the Living God, i le lalolagi atoa, soifua i se soifuaga, soifua i se olaga, ola i se olaga, savali e tusa o ala e fiafia ai le Atua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia i le Tusi o Kolose o le Mataupu muamua fuaiupu 10, Ia outou savali e tusa ma le Alii. Aisea? O le purpose, ina ia fiafia mai ai o Ia ia te outou i mea uma. Ma ia outou fua mai i galuega lelei uma lava, ma ia tupu pea lo outou iloa lelei o le Atua. Savali e tusa o le finagalo o le Atua. E te ola e tusa o le finagalo o le Atua. E te soifua e tusa o le finagalo o le Atua. O le purpose ina ia fiafia mai ai le Atua. O le fesili i le taeao lenei, faamata o fiafia le Atua ia te oe? Faifeau, aoao, tiakono, toeaina, e a? O tupu lou iloa lelei o le Atua. O e fua mai ni galuega lelei, po o na e te fua mai i galuega leaga. Ou te fesili foi au ia te au i le taeao lenei, Mikaele, faamata o e savali e tusa o le finagalo o le Atua? O fiafia le Atua i au mea na e fai? Le galuega a Samoa i le lalolagi atoa. O fiafia le Atua i a tatou auaunaga, i lau tautua ma lau auaunaga i le Atua. O e fua mai ni fua lelei, po ua uma lenei tausaga e te le o fua. Ua faaiuiu foi lenei tausaga. Na o lou pelau e lava ma le suki fou te vaai atu i ai, uu lau Tusi Paia, ae e te le o fua ni fua mai. Manatua le faamatalaga a Iesu i le maki. E alu atu Iesu fia tausaga, fia taumafa. Ae fai mai, e vaai atu le maki, oka o le lauusiusi o le maki. Ae toe mention mai i ina, e le i ta le taimi e tau le season e fua ai. Ae fai mai, gafe kue Iesu e le toe fua e faavavau, mamago ai lava le maki i le taimi lena. Ae o le fesili, o la e silafia e Iesu, o la e e le i oo i le tau po o le taimi e fua ai le maki. Peitai, o le feau lea e manao Iesu e momoli mai ai, tele tagata i totonu o le Ekalesia e lauusiusi, e ola fiafia, ae le fua. E tele tausaga o la e soifua ai, tele tausaga o la e na lotu ai, ae leai se fua. E tatau ona tupu lou iloa lelei o Iesu Keriso. E mafua ona e tupu lou iloa lelei o Iesu ona o au mea na e fai. Leaga ua oe o le tagata e savali e tusa o le Alii, ae e te fua mai foi i galuega. A ona e fua mai i galuega, ma vaai e tagata i totonu o le Ekalesia au mea e fai, o i ina la e tupu ai lou iloa lelei o le Atua. Fai mai lea o le faamatalaga o le vaega muamua o le feau, Timoteo, ia e sola ese i ia mea. Flee these things. Ke faitau lea i le fuaiupu e 4 na i ai pe a faasolosolo mai ai. O i ina o lo o i ai le faamatalaga a le Tusi Paia, fai mai, ua faafefeteina o ia, swelling of pride. Ke iloa oe le mea lea e tupu i totonu o le Ekalesia, ua maua le mea foi lele ua faafefeteina, ua soifua i se soifuaga ua faamaualuga. Tele ia o le, ua manatua, ou te manatua le faifeau lea o Pastor Sigalo, a o matou i ai i Amerika, fai la le matou, matou atu i Hawaii fai le matou faili, matou atu foi i luga i California fai lava le matou faili. A o le tala lea ma le saunoaga lea a le susuga i le faafeagaiga, so se tagata e vaai atu pe olo mai le bass, pe olo le drummer i sona tā, even le kikala po o le a lava le mea faaaoga, fai mai, vaai, vaai na la Nga la ofi i le kalama i lou ulu. Vaai le peisi nga la ofi i lou ulu. Ke iloa le mea la e manao le faifeau e tau mai. Aua e te faamaualuga. Na sina iloa sina mea alu loa. Ae faapena le mea la ua tupu i totonu o le Ekalesia i Efeso. Ua i ai tagata faamaualuluga. Ke iloa e faapena foi le Ekalesia a Samoa tutoatasi i le lalolagi. Na na fia iloa lava lauga, na na fia iloa lava fai se mea, na na fia iloa lava ua iloa le Tusi Paia, ua amata ona iloa poto, ua malamalama i se mea, amata ona faatuiese le Taitai. Ua amata ua amata ona ua iloa foi ua vaavaai atu foi le Taitai ua sui, ua i ai le suiga. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, ua se mai i lona suesue. O le mea ua tupu, ua suesue vale lava totonu o le Ekalesia. Vaavaai solo po o a mea la e tupu i le Ekalesia. Ae a, faamata o tupu i le taimi lenei. E le gata i lea, fai mai e finau i upu e tupu mai ai le a? Le mataua. E finau i upu e suesue misa. E finau vale i upu e tupu mai ai o, o, mo mea o, na o misa i totonu o le Ekalesia, o masalosaloga leaga, o faifaiga. Ke iloa, ou te faafetai i le Atua. Atonu e le o maua ai tatou Ekalesia sister. Peitai, galuega aoao a le Atua, ia, o le feau mo tatou. Vaai po o e finau i upu e tupu ai le misa ma le mataua ma masalosaloga leaga. Leaga o le upu lea o masalosaloga leaga, e sau mai le manatu. Mafuaaga na e te faitau le faamatalaga a le Tusi Paia i le Tusi o 2 Korinito le mataupu e 10, faitau le fuaiupu e 4 ma le 5. Fai mai, e tatau ona lepeti i lalo olo o masalosaloga. O olo o manatu, o mea maualuluga. Ke iloa, mea na lea ua tupu i le Ekalesia a le Atua i so o se tafa. O le matua masalosalo lava. Ae taumafai le taitai e faatulaga se mea aua le manuia o le galuega a le Atua. A ua toto e Satani i o latou loto lea, masalosaloga, masalosaloga leaga. Ke le o le taimi, e faalogo atu le taitai, a ua alu, ua pa le tala i lea itu ma le itu o le galuega, ae le o iloa atu e le taitai le mea la e tupu. O le mea lena lea na tusi atu ai ia foi ia Paulo ia Timoteo, a o i ai i Efeso, faaeteete alu ese mai mea na. O e ua tetea ma le upu moni. O le a le uiga o le tala? I latou sa faailoga le upu moni, faalogo ai nai tagata ma liua, ae talu ai ona o le aufaasese le ituga o le Ekalesia, ua latou filifili e o ese ma le upu moni. Ae na malamalama i le finagalo o le Atua, na tapena lona aiga mo le ola e faavavau, ae ua avea i latou ia i totonu o le Ekalesia, ua faaaoga e le tiapolo, seia ona latou ese ma le upu moni. O e ua manatu e maua, o le mea e maua mai ai latou loa, o le amiotua lena. Le aiga o le Atua, o le feau a le Atua mo oe ma au i le taeao lenei. O le feau tuusao, ia e alo ese i tagata faapena. Alo ese ai. Leaga e a pipii ma avea ma mea e afaina ai lou aiga i totonu o le Ekalesia pe a e faalogo i totonu o le Ekalesia e i ai se tagata faapena. Alo ese i tagata faapena. Leaga e pipisi le mea. O le manao i tupe, ua mananao tele ai nisi, ona sese ai lea o i latou i le upu o le faatuatua. Mafuaaga e ala ai ona o tagata fai latou ekalesia, o ese ma le, ma le ekalesia a le Atua, ae o fau latou ekalesia. O le mafuaaga, tupe. Ua vaai atu i tupe tetele e maua i le taukapuga. Ua faapea loa, oi leai la tatou, ua ola la tatou ia ua ese ma le lotu. O nisi ua o atu lava fai, ua fai a latou taukapuga e latou, e maua e latou. Ua le toe manao e ave i le lotu. A o mea na lea e tusi mai ai faapitoa le auauna a le Atua e o ese mai ai. Lua, ia e tausisi i le amiotonu Timoteo. Follow after righteousness. Righteousness of life. Se aumai se amene e viia ai le Atua i lenei taeao. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, Mua'i saili le Malo o le Atua ma Lana amiotonu, ona faaopoopo mai lea o mea uma. Lona uiga o le faamatalaga a le Tusi Paia, e tatau ona e faamuamua le Atua, saili le amiotonu, tausisi le amiotonu lea e manao mai ai Paulo ia Timoteo, tausisi i ai i le amiotonu lena, a ona e maua le amiotonu lena, ona faaopoopo lea e le Atua mea uma ia te oe. Mataio 6:33, faitau le lauga a Iesu i luga o le mauga. Mataio 5:6, Amuia e fia ai ma fia inu le amiotonu, e maona i latou. E iloa oe le aiga o le Atua. Mafuaaga na e fai ma e alu ai i tua. Mafuaaga na e te maitaita ai. O le mafuaaga na e si tamai mea lava e faavaivai, leaga e te le i maona i le amiotonu. E tatau ona e maona. A oo ina tatou aai ma tatou maoona i le amiotonu, o a mea uma o le galuega a le Atua e te le faafiki. Aisea? Leaga la ia te oe le amiotonu a Iesu Keriso. Ke faitau le faamatalaga a le Tusi Paia i le tusi lea o Faataoto lona mataupu e 10 fuaiupu e 2. Fai mai, o le amio leaga ma e le faasaoina o ia lana faaputuga oloa. A o le amiotonu, e laveaiga mai le oti. E laveaiga mai le tagata amiotonu mai le oti. So o le taua lena o lou naunau i le amiotonu a Iesu Keriso. To pursue righteousness is the way of life. Because righteousness delivers from death. Na te faaola mai le amiotonu mai le oti. A o tagata mauoa, tagata amioleaga, e leai sona faamoemoe, e gata lava lona faamoemoe i le tuugamau. E leai sona faamoemoe i tala atu o le tuugamau. A o le taua lena o le feau a le Atua i le taeao lenei. Mo oe ma au, muamua Ioane 2 fuaiupu e 29. O i latou uma o e fai le amiotonu, ua fanau mai i latou ia te ia. So o se tagata na te faia le amiotonu, na iloa lea, o le tagata e fanau mai le Atua, leaga o le Atua o le amiotonu ia. Fai le amiotonu, tonu o le Ekalesia, vaavaai tonu o lou aiga, fai le amiotonu i le aiga, vaavaai i lau fanau, tagatagai ifo i nai ou alo, tagatagai ifo i lau Ekalesia, po o lena e ulaula a na e faaaoga, po o na e lupia a na e faaaoga. Vaavaai ifo, vaavaai i le tausiga o le Sapati, fai le amiotonu ina ia faamanuia le Atua i totonu o le Ekalesia ma le galuega aoao a le Atua. Tausisi i le amiotua. Godliness of character. Tausisi i ai. Fai mai le faamatalaga a le Tusi o Timoteo, faamasani i le amiotua. Ae fai mai le faa-Peretania, train yourself for godliness. Taumafai e train yourself, aoao, faamasani ai, faatonutonufolau ai oe, ina ia maua le mea lea o le amiotua. O le amiotua, o le amio a le Atua. Tai pei o le mea foi lele, o le upu lea kerisiano, Christians, e sau mai le gagaelegi o le Cristiano. Ae comes from the word Christ, Kristo, le gagaelegi Christ. E mafua la na maua le kerisiano ona o le upu lea Keriso. O le amio Atua, o lau amio, ua amio oe e pei o le amio a le Atua. O mea uma e savali ai le Atua, o le Atua o le amiotonu, e taumafai foi ia ke amio ai. O le Atua o ia o le amiotua e fai mea sao, e taumafai foi la e te amio ai. O le a le mea e tau o le amiotua? Amio mamā. Amio sao. Fai mea sao. Leaga o le Atua o le amiotonu. E fai galuega lelei. Muamua Timoteo 2 fuaiupu 10. A o galuega lelei, o le mea lea e tatau i fafine ua taua i latou e i latou o e amio Atua. So se tagata e tau o le tagata amio Atua, na te faia galuega lelei. E leai se tagata e amio se amio a le Atua, na te faia galuega leaga. Ko fia tatou ngai te pese aleluia o le faaolataga lea ia te i tatou, o ngai ia te oe sister, a ngai te faia galuega leaga. Ko fia tatou le aufaigaluega a le Atua, o ngai pepese ai totonu o le upu moni, a ngai fai galuega e le finagalo i ai le Atua, ngai te fai mea e le finagalo i ai le Atua, o mea le lelei. Fai galuega lelei, fai mea sao i le galuega a le Atua. Muamua le Timoteo e 6, fuaiupu e 6. A o e amiotua ma le loto malie, o le oloa tele lava lea. O le oloa tele lava lea. Le aiga o le Atua, le upu le oloa tele. O lona uiga, a e maua le amiotua, ua malie a, malie ai lou loto, o le oloa lena. E leai se mea tau e, e le empty oe. Ae ua, ua ia te oe le oloa. Pau lava le mea ia e maua le amiotua. Ua atoatoa ia te oe mea uma. Ua tumu lou faleoloa. Faatau mai ia te oe le loto alofa. Faatau mai ia te oe le agamalu. Faatau mai ia te oe le, le loto maualalo. E faatau mai ia te oe le amio mama. E faatau mai ai o mea lelei i lou faleoloa. Aisea? O le oloa tele lena ua ia te oe. Lea ia te oe le amiotonu. Le amio, amio a le Atua, o le amio sao. Faalogo le faamatalaga fai mai ave i le faamasinoga e sue le amiotonu. Ua fea nei la le amiotonu? O fea nei o i ai le amiotonu? E au le Atua i le mea moni. E au le Atua i le mea sao. Samoa, tutoatasi, e le tuulafoaiina e le Atua lana galuega ma lana upu moni. E le lafoai e le Atua le galuega. Tausisi le faatuatua. Aisea? Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, e ola le tagata amiotonu. Aua e ola le tagata amiotonu, ae ola le amiotonu i le faatuatua. I le ma lea, a tuumuli e le fiafia lou loto ia te ia. Fai mai le 39, A o i latou, a o tatou e le ni tuumuli i le malaia, ae faatuatua e ola ai le agaga. O lona uiga, so o se tagata e alu i tua, e faalii alu i tua a ua ia iloa le upu moni, la ua alu i le malaia. E a Mikaele? Ua alu e oti. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, sa siliga le iloa. Pei lava la ia mo le mea o le manu foi lea ua toe foi lona e lopala. Ua leva ona malamalama. Ae talu ai e musu i galuega o le faatuatua. E le talitonu e ola i le faatuatua. Si tamai mea lava faalii, fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, afai e tuumuli, tuumuli ma lona iloa, tuumuli i le manaia. Tau e Samoa le upu lea manaia, o le oti. Ia, faavasega ifo e oe. A o le faatuatua e ola ai le agaga. A o le faatuatua la, na e tou te silafia le aiga o le Atua, o le faatuatua e o lua ma galuega. E le mafai, le mafai ona tatou o ese leaga o le faatuatua. E ola le tagata amiotonu i le faatuatua. Tausisi i le alofa. O le isi foi vaega lea la e tusi mai ai Paulo. Timoteo tausisi i le alofa. Muamua Korinito 16 fuaiupu 22. Ai se tagata e le alofa i le Alii o Iesu Keriso, ia anatema Maranata lava ia. O lona uiga, ia fano pe a afio mai le Alii. So o se tagata e le alofa i le Alii o Iesu Keriso, lona uiga o le faamatalaga i le taeao lenei ia le Atua, fai mai, anatema Maranata ia, fano i le aso e afio mai Iesu. Lona uiga e leai sona faamoemoe i le aso e afio mai ai Iesu. Leai se faamoemoe. Aisea? Leaga e le alofa ia Iesu Keriso. Ke iloa, so o se tagata e alu faaleaga le Ekalesia a le Atua i luga o le Facebook, faaleaga i lea page ma lea itulau ma lea mea, ke mana'o ta'u ia te oe, e te le o alofa ia Iesu ma lana faaolataga. O lona uiga, e fano i le aso e afio mai Iesu. E leai se tagata e amiotua, e leai se tagata e amiotonu, e leai se tagata e tausisi i le amiotonu, tausisi i le amiotua, fiafia i le alofa. Ae alu faaleaga le Ekalesia po o le upu moni a le Atua. Fai mai lea o le Atua, so o se tagata lava e faia lena mea, e anatema Maranata. Mafua ona tatou fausia le galuega a le Atua. Mafua ona i ai luiga o le galuega a le Atua. Mafua ona e alu i tua o tapuga ona o lou alofa. E mafua ona e tua aiga e alu e te moe, Kalaisitete, ma isi ai tua o le tatou galuega, ona o le galuega a le Atua o lou alofa. O le alofa, tatou te faia ai nei mea uma. E te faitau le faamatalaga a le Tusi Paia, le muamua le Korinito le 16, ae te faitau le fuaiupu e 14. Fai mai le fuaiupu e 14 faitauina, fai mai, Ia faia uma a outou mea i le alofa. Mea uma na tatou te auauna i le Atua, tatou te omai i le Atua, teu le malu o le Atua, e te faia galuega lelei, e te alu i le moe, e te alu i tua tapuga, faatino ou tiute i le Aso Lulu ma le Aso Sapatu. Ona o le alofa. O le alofa ia Iesu Keriso ma lana galuega. Na ia valaauina faapitoa oe i le galuega. Ia e tau le taua lelei i la le faatuatua. Fight the good fight of faith. Leaga o le galuega a le Atua e le nofonofo. Timoteo, tau le taua lelei i le faatuatua. Fai mai le muamua le Filipi lea, Filipi muamua foi pito sui o masani tatou, e le na ona faatuatua, a ia faatinaina foi ona o ia. O le galuega la a le Atua e te tauina le taua e le gata o le tino o le Keriso, ae o le atufa o le agaga, spiritual sight and physical sight. E lua itu o le galuega a le Atua. E le, e le faua le galuega a le Atua i le faafetai. E le faua, o le mea lea fai mai, ia fai mai le loto malie. Fai mai le mea ma le loto malie. E le mafai, afai la e fai mai ma le loto malie, ae aumai e $20 pe $50, e fau ai le malu o le Atua i le loto malie lena. E le faia ai, e le mafai, e le mafai e se $50 ona fai le galuega a le Atua. A o le taua lena o le Ekalesia, ia e tau le taua lelei i la le faatuatua. Ke lo o le faatuatua, e tau ai le taua. E le mafai ona tau se taua e auga ma le faatuatua. A mai tago atu i le ola e faavavau na valaauina ai foi oe, ma ua e tautino atu i le tautinoga lelei i luma o molimau e toatele. Tago atu i le ola e faavavau, valaauina ai foi oe. E le i valaauina oe e ke amio leaga le galuega a le Atua. E le i valaauina oe e ke alu e faifai upu le galuega a le Atua. E le i valaauina oe e ke keke'e le galuega a le Atua. Ae na valaauina i tatou i le ola e faavavau. Muamua, tau le taua o le faatuatua. By a good profession. Galuega lelei. Real faith is about action. Ngai ke iloa le tagata e moni i lona faatuatua. Mo galuega. Prove through actions. E prove i ana galuega. So se tagata fai mai a lauga mai koe a pa le malu. A tautala mai a ka se laukele. Ae ke vaavaai po o i ai ni fua o fua mai lana saunoaga. Fesili i lana teutupe, ke iloa ai. Fesili i le taitaitoeaina. Fesili i le ekalesia. Leaga proof of faith. Faith without action is dead. Taua le action speaks louder than words. Faatino se mea, sili atu lava agaga i lo le tele o upu. Se lau o upu, tele o mafaufau le tusi o Filipi. Masani ona ou faaaogaina le tusiga o Filipi o le mataupu e 2, faitau faitau fuaiupu e 3. Fai mai, aua ne i fai se mea ma le finau vale, ma le mitamita fua. O le upu lena mitamita fua na i ai le fuaiupu e 3, ae suesue le gagana Eleni, o na e tatala mai ai le mea tau o le empty opinion. Lona uiga a tuu mai i le faamalamalamaina o le empty opinion, o le tagata e leai sana fautuaga, e leai se faautautaga. O le tagata tai pei a e suesue i ai, la e tatala mai ai mo le mea o le taloge tele ae empty totonu, ae te alu atu ta, oka se leo o le taloge. E le o tele le taloge, aisea? Leaga la e empty totonu. E faapena le tagata o i totonu o le Ekalesia, ua i ai foi faifeau faapena. E i ai foi aoao faapena, e i ai toeaiina faapena, e faapena le tiakono. Tele tagata o le Ekalesia e faapena. E empty opinion. E matua empty lava. A o le mea fai mai e mita, mita fua. Faitau fuaiupu e 3. Fai mai e mita, mita fua. E le gata o le aga muamua, e finau vale. O le finau vale tele o solomua i tagata nofonofo i totonu o le Ekalesia. Le finau, le finau o le vale. Ae leai se mea o faia. Ae fai mai, mita, mita, uma le finau vale fai mai, ma le mita, mita fua. E te mimita fua, ae suesue le mafuaaga lena, taua ia o lou suesue i isi tusi ma isi tusi ma le agaga eleni. Tele tatou faapena i totonu o le Ekalesia. Oka se leo. Ae leai se mea o faia i totonu o le Ekalesia. Actions speaks louder than words. Fai mai lea o le faamatalaga a le Tusi Paia le aiga o le Atua. Lay hold on eternal life. Tago loa i le ola e faavavau. Timoteo, tau le taua lelei, ona e tago loa lea i le ola e faavavau. Le ola faavavau lea Timoteo, lea na valaau ai oe. Le ola e faavavau lena sister, Universal Remnant Church of the Living God, na valaau ai oe. O le ola e faavavau. Aua ne i gata i le tuugamau. E le i valaauina oe e gata i le tuugamau lou faamoemoe. E le i valaauina oe e gata i le soifuaga lenei lou faamoemoe. Ae na valaauina oe i le ola e faavavau. Leitio fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia le Tusi o Korinito, afai e gata i le olaga lenei mea tatou te faamoemoe ai ia Keriso, sili lo tatou malaia. Leai, o oe o le kerisiano. Le aiga kerisiano, le aiga o le Atua, tatou te faatalitali i le gataeao e matala i le lagi ae afio mai Iesu. Fai mai, Timoteo, tau le taua lelei i la le faatuatua, tago loa i le ola e faavavau. Lay hold on eternal life. Na valaauina ai oe, na valaauina ai foi i tatou. Mai le muamua Korinito na e 2 lona fuaiupu e 9. Ae pei ona tusia, o mea e le i vaaia e mata, le i vaai ai se mata, e le i lagona foi e taliga. E le i vaai se mata, e le i vaai, e le i vaai ai ou fofoga, e le i vaai ai taliga, e le i lagona, e, sorry, e le i lagona e taliga. E le i oo foi i le loto o se tagata. E a? O mea ia ua saunia e le Atua mo i latou o e alolofa atu ia te Ia. Mea na ua saunia e le Atua, le aiga o le Atua i le taeao lenei, o le ola e faavavau, ua saunia e le Atua mo oe. Fai mai lea o le autu o le feau i le taeao lenei, soifua i se olaga e fiafia mai ai le Atua. Ola, savali i se olaga, i se soifuaga e fiafia mai ai lo tatou Atua. I le suafa o Iesu. Amene. Lo matou Tama e o le lagi, ua uma le galuega a lau auauna. Tuuina atu lea i le galuega lilo a lou Agaga Paia ma le galuega mana. E te faamatala-loto, e te faalautele, e te faailoa, ina ia mafai ona avea le feau o le lesona i lenei taeao. Tapena, saunia faatasi ai lou nuu po o lou aiga i le lagi ma le ola e faavavau. Ia viia lou suafa i lenei taeao. Ia viia oe faavavau, faavavau lava. Amene. Ia outou vivii atu iā Ieova, auā e lelei o ia, auā e faavavau lava lona alofa. Vivii atu outou i le Atua o atua, auā e faavavau lava lona alofa. Vivii atu outou i le Alii o alii, auā e faavavau lava lona alofa. O le agaga faafetai o le auauna o Tavita, ua ia vivii atu ai i le Atua, ona o mea silisili ese o vavega ua ia faia, le gata i lea o lona alofa. E faapena lenei taeao, tatou omai tatou te viia le Atua, ona o mea silisili ese ua ia faia mo lou soifua, aemaise si o matou nei ola. Le alofa lea o le Atua ua afua ai ona o tatou fesilafai i luga o upega tafailagi i lenei itula o le Sapati Paia o le Atua. Faapea atu lea i lenei itula o le taeao, ia avea i lou leo, fai ma fofoga taumolimoli o le Matagaluega Niu Sila i Saute, le sua lana susuga le auauna taitai Matagaluega, Pastor Leota Muaau Mikaele Mariner, le gata i lea, o le susuga i le faafeagaiga ia Lupe Ioane Lealiifano, o le aufaigaluega paia a le Atua, ae le gata i lea, o le mamalu faamataefia o le Matagaluega i Niu Sila i Saute, matou te momoli atu ai le aao o le faatalofa ma le aao faafeiloaiga i lenei itula taeao. Talofa, talofa lava. Muamua ona ou faafeiloai si o tatou galuega aoao, lana susuga le Taitai Aoao, Pastor Alaimoana Willie Papu, faletua ia Tiana ma le nofo a alo. Faafetai i le alofa o le Atua ua ia taitai mai lo oulua soifua, faamalo tautua i le galuega a le Atua, faamalo tautai. Fiafia foi e faafeiloaia le Laulau-a-Fono, le Susuga i le Ao Tusitusi, le gata i lea, o le teuoloa o si o tatou galuega aoao. Fiafia faafeiloaia oulua e le gata i lea o lua aiga i lenei taeao. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua i Lona aao tausi ma Lona aao puipui ua ia taitai mai lo oulua soifua i lenei taeao Sapati paia o le Atua. Viia le alofa ma le agalelei o lo tatou Matai Sili o i le lagi. Le faagaloina foi Taitai Matagaluega e fia, so o se tafa o lenei lalolagi o lo o galulue mai ai, faamalo tau, faamalo tautua le galuega a le Atua. Tama ma tina matutua o lo o tulivaeina le galuega aoao, fiafia e faatalofa atu i lenei itula o le taeao. E gata i lea, o le aufaigaluega totofi a le Atua, so o se tafa e fia, susuga i faafeagaiga, susuga i aoao, toeaiina, le gata i lea o tiakono i ona vaega e lua. Fiafia faatalofa atu i lenei taeao, le Suafa manumalo o Iesu Keriso, talofa, talofa lava. Le tuua foi i lalo le faafeiloaiga, se tasi o maua mai le tatou sauniga i lenei taeao, se tama, se tinā, se uso, se tuafafine, se talavou, e fiafia faafeiloai faapitoa oe i lenei itula o le taeao. Faafetai i le alofa o le Atua ua mafai ona o tatou aulia fiafia mai lenei Sapati, tatou te vivii ai i le Atua. O le viiga ua saunia, o le amatalia ai sauniga o lenei Sapati. Faafetai. My. Taimi foi nei o se fuluai ma taulaga, valaaulia susuga i tiakono, aua le tauaoina o se fuluai ma taulaga. Pe faoa e le tagata mea a le Atua, a o outou, ua outou faoa au mea. A ua outou fai mai, Ni a ea au mea ua matou faoa? Ua outou faoa mea e sefuluai iā outou mea, atoa ma taulaga. Ua matuā faafanoina outou o le nuu uma lava, auā ua outou faoa au mea. Tatou tutulai faatasi i luga, auā le tauaoina o se fuluai ma taulaga. Inā aumaia mea e sefuluai iā outou mea uma lava i le fale e tuu ai mea, ina ia i ai mea e ai i lou fale, ma ia outou tofotofo mai ai ia te au i lenei mea, ua fetalai mai ai Ieova o au. Pe ou te le tōina pupuni o le lagi mo outou, ma sasaa atu le manuia mo outou, ina seia silisili ona tele. Lo matou Tama e oe le lagi, e ono aso sa o matou galulue ai, i lenei ua matou omai e toe faafoi atu se fuluai ma taulaga ia te oe lo matou Atua. Faafetai lea i le ola ma le malosi sa e foai i lou nuu, lenei ua matou toe omai e toe faafoi atu ai i lau afio. Matou tatalo lea Tama, ia e alofa, faapaia ma faamanuia mo lona faaaogaina. Faamanuia i tiakono tutulai, viia lava lou suafa Iesu e faavavau. Amene. O le tofi filifilia mo i tatou lenei Sapati, o le susuga i le Taitai Matagaluega a Niu Sila i Saute, Pastor Leota Muaau Mikaele Mariner, o le a auala mai le finagalo o le Atua mo i tatou. Faamanuia le Atua i lau faafofoga, faauu le Atua i lana auauna. Faafetai. I faced a mountain that I've never faced before. That's why I'm calling on you, Lord. le toafa. Ia ola lou agaga. E malosi lou alofa. Pe a aumai le leaga O nisi taimi o te ae ai mauga. Ia ola lou agaga. Sometimes it takes a mountain. Sometimes a troubled sea. Sometimes it takes a desert to get a hold of me. Your love is so much stronger than whatever troubles me. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Sometimes it takes a mountain to trust you and believe. Fiafia lava e toe faatalofa atu i le suafa mamalu o Iesu Keriso, talofa, talofa, sister i lenei taeao. O le a punonou mai outou ao, o le a ou saunia le tatalo mo le feau o le lauga. Lo matou Tamae o le lagi, ua tulai lau auauna mo se feau o le lauga i lenei taeao. O le faapitoa lea i le mana o lou Agaga Paia afio mai. Faaaogaina le meafaigaluega i aao alofa o lau afio. Avea le feau o le lauga i lenei taeao e saunia ai lau galuega aoao. Tapena ai matou ma nai o matou aiga. E le gata o galuega lelei matou te tautuaina ai lou finagalo, ae sili lava i le aso e te afio mai ai ma faaolaina i matou. Faamanuia le Atua i lau meafaigaluega mo le faamatalaina o lau Afioga. Faamanuia la latou faafofoga i lou lava Suafa Iesu ua ole ma valaau atu ai nei. Amene. O le tusi o Salamo e 56, o i ina o le a maua mai ai se feau o le lauga i le taeao lenei. O le tusi lea o Salamo na tusia e le auauna a le Atua o Tavita. O le tusi lea o Salamo ma le Salamo le 56 ma le Salamo e 50, 34 e aliali mai i le tusa le taimi na tusia mai ai. O la e tusi e Tavita e base i le mea na tupu ma le mea na ui mai ai. A o fetulitulinai solo e Saulo, seia oo na sola mai ai i le isi territory o Filisitia o Kata. Ma pue ai nai tagata Filisitia ma avatu i luma o le tupu o Kata, o le tagata e suafa ia Akisa. Fai mai lana faamatalaga ua faatagavalea Tavita i luma o Akisa. Faatafe ifo lona fuaua i lana ava se i tulou, ma faasusu ai lana ava. Vaai atu Akisa ua mai ua tusitusi solo le lima. Fai mai lea o Akisa ia te i latou e na aumaia, Sole, e oge vale ea alii ia. Ou te le oge vale. O lea foi e tele tatou vale. Aua le aumaia lenei tagata valea i ou luma. Aveese. O i ina na sao mai ai Tavita mai le, mai le nuu lea o Kata po o le territory lea o Filisitia. Lea na ia tusia i loa le tusi lea, e le gata i le mataupu lea e 56, ae o le mataupu foi e 34. O le mataupu la e 56, e atagia mai o lona vaega o le mataupu e 27, o le 57. O le theme atoa la o le tusi lea 56, ua tusi mai ai Tavita e faailoa mai ai le talitonuina o le taitaiga a le Atua ma le tausiga a le Atua i taimi faigata. I taimi ua vaai atu Tavita ua leai sona faamoemoe, talitonu lea o Tavita i le Atua, lea e faamatala mai ai Tavita le taitaiga a le Atua ia te ia ma le tausiga a le Atua ia te ia i taimi o faigata. E ui lava toatele i latou o e na against mai ia Tavita, ae talu ai ona o Tavita e talitonu i le Atua, fai mai e le i manumalo na tagata. O le theme atoa la lena o le mataupu lea e 56. Ae o le fuaiupu e 3, o i ina o le a maua mai ai se mau e maua mai ai se feau mo oe ma au i le taeao lenei. O le a ou faitauina e faapea, O le aso ou te mata'u ai, ou te faatuatua ai ia te oe. Fai mai Tavita, Le Atua e, o le aso ou te mata'u ai, o le aso ou te fefe ai, o le aso ou te le mautonu ai, o le aso lena ou te faatuatua ia te oe. Te iloa e faapena nisi o taimi i la tatou savaliga. Tatou te fetaiai loa ma faafitauli. Tatou te fetaiai loa ma, ma mea o faigata o le soifuaga, o faalavelave, o mea e tutupu mai, o luiga, ona tatou manatua lea o le Atua. When I am afraid, I will trust in you. Fai mai le faamatalaga a Tavita i le Salamo foi lea 23 fuaiupu e 4. Even for I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil. For you are with me. Mai Tavita, ke loa le mafuaaga e leai noʻu le fefe i se mea leaga e tasi. Pe ou te savali i le vagu o le ata o le oti. Ke loa le mafuaaga e leai noʻu le fefe. Sister, o le mafuaaga, leaga o oe ta te faatasi ma. O le mafuaaga lena, kai te vai le theme atoa o le tusi, o faamatala ia Tavita le tausiga a le Atua, tatou te talitonu lea i ai i taimi o faigata. Le aiga o le Atua, God was with David, was with David at that time. And today, he is also by our side, providing, helping, and supporting us all the time. Le Atua lena. Lea fai mai Tavita, pe ou te savali le vanu le ata o le oti, ou te le fefe se mea leaga e tasi. Pe fefuai le va ma Malo, tatou taitai, o la e feagai ma le va ma le Malo, o loia e faasagatau mai, o tagata e faasagatau mai, e le fefe i se mea leaga e tasi. Aisea? Fai mai Tavita, For you are with me. Leaga o oe e ta te faatasi ma au. Leai se mea e popole ai. Faalagolago i le Atua i taimi faigata. O le autu lena o le feau i le taeao lenei i le aiga o le Atua. Sister, Universal Remnant Church of the Living God, faalagolago i le Atua i taimi faigata. Rely on God during hard times. Faalagolago i ai, talitonu i ai, O la e soifua le Atua e pule lenei galuega. La e soifua le Atua o ia o le Peresetene o le galuega a Samoa Tutoatasi. Fai mai le faamatalaga le 28 31, afai e au tatou ma le Atua, o ai se faasaga tau mai? E fiu le fili e faasaga mai ma ana au, ma ana upega e faaleaga le galuega a le Atua. E le manumalo. If God is with us, who can be against us? Leai se isi. E leai se isi e mafai ona keke'e i le Atua ma Lana pule. Faafofoga le faamatalaga le fuaiupu e 4, tusa lea o Salamo. Ou te mitamita i le Atua ona o Lana Afioga. Ou te faatuatua i le Atua, ou te le fefe i se mea e faia e tagata ia te au. Ou te le fefe i se mea e faia e tagata ia te au. Aisea? Leaga ou te faatuatua i le Atua. Ou te faatuatua i le Atua, ou te mitamita i Lana upu, Lana Afioga. A oo ina e fiafia i le upu a le Atua, na e iloa lea la e fafaga mai ai o le tapasa e taitaiina ai oe ma faatonutonufolau ai le tatou folauga. Ke iloa oe, fai mai lea o le faamatalaga a Tavita, ou te le fefe lava i se mea e tasi e faia e tagata ia te au. Ke iloa ou te faamalo i le tatou Taitai Aoao o le galuega. O se faifeau, o se taitai e le fefe a se mea e tasi. Ma e le fefe foi e fai le mea moni, fai le mea tonu i luma o le Atua. Faamalo Pastor Willie, faamalo fai o le faiva, aemaise o le tiga o le galuega aoao. Faamalo aemaise o le Komiti le Aao Tusitusi ma le Teu Oloa. Ko mafaufau i le faamatalaga a Mose i le Tusi o Teuteronome 31 fuaiupu e 6. A ua matua le toeaina ua 120 ona tausaga i le taimi lea. Fai mai lea o Mose ia, ia Iosua ma, ma le nuu o Isaraelu, omai. Vaai, ua ou matua, ua le mafai ona ou alu ma ou toe sau, ua ou le lava, alu toe sau. Vaai, o oe Iosua, ke faasopoia atu le nuu i Ioritana ma le nuu Kanana. Fetalai mai ai le Atua. A o le mea lea ou te manao e te faia, kou te o atu nei kou tau i nuu ma kou manumalo ai. E fai e ngā nuu ma outou faiga ai ma outou. Faapei lava na faia e le Atua iā Oko ma Sekono, o kupu o tupu ia o Moapi, e faapena foi ona faia e le Atua ma outou. E faamanuia le Atua ia te outou. Ae o lau faamatalaga lea, fuaiupu e 6, Aua foi ne i matatau i o latou luma. Kua uma na fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, muamua, o le vaega muamua, fai mai, Ia outou faamalolosi, ia outou loto tetele, aua tou te fefefe, aua foi tou te matatau i o latou luma. Auā o Ieova lou Atua, lua te ō faatasi ma ia. Mataulia le faamatalaga a le Atua a Tavita lea na fai ai foi. Ma, maitau mai le faamatalaga a Tavita lea na fai i, pe ou savali i le magu, le vagu o le, o le ata o le oti, ou te le fefe i se mea leaga e tasi. Leaga o oe e ta te faatasi ma. Ae fai mai le faamatalaga ma le faamalosiau o Mose, lua ke ō faatasi. O Ieova lou Atua, lua ke ō faatasi ma ia. Na te lē tuuna oe, na te lē lafoai ia te oe. E le mafai ona lafoai e le Atua oe. Le galuega a Samoa i le lalolagi atoa, so o se Matagaluega ma Ekalesia taitasi, e le lafoai e le Atua oe. E le tuua foi e le Atua oe. Faamalolosi. Fai le galuega a le Atua. Faalagolago i le Atua i taimi o faafitauli, taimi ua e le iloa po o le a le mea o le a fai, faalagolago i le Atua. Tuu i le Atua. O le Atua o le Peresetene o lenei galuega. Vaega muamua o le feau, faalagolago i le Atua i taimi o faigata e ala i le tatalo. Power of prayer. Le mana o talosaga. Le mana o tatalo. Faafofoga le fuaiupu e 9. Fai mai le faamatalaga a Tavita, O le aso ou te valaau atu ai ia te oe, ona liutuaina ai lea o e ita mai ia te au. Ua ou iloa lenei mea, ua ia te au le Atua. Toe confirm mai foi i i, ua ou iloa lenei mea, ua ia te au le Atua. Because God is for me. Ua ia te au le Atua. Fai mai, ou te iloa, this I know. Because God is for me. Taimi lava na ou valaau atu ai, ke iloa o le fuaiupu lea, when I cry out to God, i le tatalo, then my enemies will turn back. Liu tuaina, na ona valaau ai le Atua, ae fai mai ua fuli mai tua o le fili. Le power o le mana o talosaga. Le power na o le tatalo. Le aiga o le Atua i so o se tafa. Taua le tatalo. Fai mai Tavita, o le aso na ou valaau atu ai ia te oe le Atua, ona fuli tua mai lea ua sosola le fili, ona liu tuaina ai lea o e ita mai ia te au. Ae fai mai Tavita i lona vaega mulimuli, This I know because God is with me. Ua ou iloa lelei, ua ou malamalama lelei ai, leaga ua i ai le Atua ia te au. Le aiga o le Atua, tatalo. Te iloa e faapena foi le Matagaluega a Kalaisitete. Ou te iloa foi e le fuatasi se Matagaluega. Taimi uma lava e le misi Pastor Willie, Tiana, Komiti Aoao o le Galuega Aoao. I taimi uma o fono tatalo, po Aso Lulu, fono tatalo i vaveao o Aso Sa, uluai aso, fono tatalo i vaveao o Aso Faraile. E le misi ona tautau le Taitai Aoao i le tatalo aisea? E i le mana, e i le power o le tatalo. Faapena tonu le Ekalesia a le Atua. Tele na ou faamanatu i le Ekalesia, taimi e te ala ai, tatalo. Pe faasefulu na e ala i le po, tatalo. Tautau Pastor Willie i lau tatalo lena. E le misi Pastor Willie i tatalo lena pe faasefulu na e ala, faafa pe faatolu pe faalima, tatalo! Ke alu i lau taavale, tuu lou loto i le Atua, tatalo. A ona e alu atu o le a fai se tau, tatalo. E te lua o ma le tamaloa e tatai oe e faasino mai le laau lea e manao ai, o la e te tatalo. Fai mai le faamatalaga a le Tusi o Luka e 18, tatalo soo, ae aua le faavaivai. Ia o le mea lea i tatou, vaivai soo, ae laitiiti le tatalo. A o le taua lena, le aiga o le Atua, o le malosiaga foi lena o le galuega a le Atua, e fiu le fili e lue, e le mafai. Leaga o le filifili lea o le tatalo, o lea e fusia ai le aiga o le Atua i so o se tafa. Ke faitau le Filipi e 4, fuaiupu e 6, Aua ne i popole outou se mea e tasi, a ia faailoa atu outou manatu i mea uma lava i le Atua i tatalo, faatoga, atoa ma le faafetai. Finafinau, talo finafinau. Roma agai 12, 12. Fai mai ke finafinau i le tatalo. A ona e finafinau i le tatalo, pei o se mea ua sumalie i lou loto. Taimi uma a misi le tatalo, ae alu le auala ae misi le tatalo i se taimi po o se aso, Ke lagona ua tele le misi o lou olaga. A o le malosiaga foi lena o le tatou Taitai Aoao, ma le feagai ai ma, ma, ma au a, au a pogisa, ma le fili. Fai mai le Luka na lea ua fai atu ai, tatalo soo, Luka na 18 muamua. E tatau ai, ae aua le faavaivai. A o le taua na o le tatalo, taimi uma, tatalo taimi uma. Luka 18, faitau foi 13 e 14, tatalo ma lou loto maualalo. Le ata o le keloga, pōpō le fatafata, a ua le mafai ona vaai ona mata i le lagi. Aisea? E lagona e ia, o ia o se tagata e faatauvaa tele. O ia o se tagata e agasala. O le Atua mamana, o le Atua mamalu, e faigata ona vaai ifo ona fofoga i le Atua. Tatalo! Tagata na te lagonaina, na te iloa o ia o le a? O le tagata agasala. O au o le tagata agasala. Ae fai mai le faamatalaga a Iesu, na alu lena tagata i lona fale, ua faamanuiaina. Talia lana tatalo, tauā mea kouga. Le aiga o le Atua, i taimi faigata, pau na o le taimi tatou te o i ai. Tatou te o i le Atua i le tatalo. Po o fea lava se mea o i ai le manaomia o le galuega a le Atua. O nai o tatou uso i falemai, o nai o tatou tuafafine i totonu o le Ekalesia, o e maota gasegase o so o se mea, o lau tatalo. Atonu e le maua se taimi e te alu e asi, a o lau tatalo. Sister, vaai lau tatalo. More prayer, more power. Less prayer, less power. O le tatalo e masani ona ou fai atu, o le tatalo, o le lifeline lea. Prayer is a lifeline to God. O le laina o le ola ke fesootaiga ma le Atua. E fafaga mai ai le malosi. A o tau le galuega a le Atua i so o se itu. Fai mai le faamatalaga a se tasi o faifeau, o Edwin Harvey, A day without prayer is a day without blessings. Lona uiga, o le aso ae aunoa ma se tatalo, kua maimau a lena aso e le o se aso kua aunoa ma se faamanuiaga. E le o le aiga o le Atua, e faapena ona lagona. Ke usu atu loa ka puga le taavale o ka alu, ka te iloa lea ua misi le tatalo, ka te lagonaina lava i se mea ua misi i lo'u olaga. E te alu ai te lagona ua le mautonu lou faamoemoe. Ua le, ua e faalogoina atu ua, e i ai lava le mea tele la e misi, pe tasi foi sau tatalo i le po atoa, e te lagona ai e le o se ti oe. Ae fai mai le faamatalaga tagata, a day without prayer is a day without blessings. Se aumai se amene le aiga o le Atua. And a life without prayer is a life without power. E aunoa foi ma se a? Ma se mana. E aunoa foi ma le malosiaga. Pe a faapea e te ola e aunoa ma se tatalo. Fai mai Thomas Watson, prayer delights God's ear. Lona uiga e fiafia, e fia faafofoga le Atua i le tatalo. E oo, e oo i lona loto, it melts, it melts his heart. Lona uiga e matua, e, e, e alu atu le feau o le tatalo, fai mai e fia faafofoga i ai le Atua, e fiafia i ai le Atua, ae oo ifo i lona loto. Taua na le aiga o le Atua. Tatalo le isi mo le isi. Fai mai le upu o le pese lea e masani ai tatou, I pray for you and you pray for me. Tatalo mo Amerika. Tatalo mo nai o tatou uso i Ausetalia. Tatalo mo le galuega aoao o Samoa, Hawaii, Tutuila. Tatou tatalo foi mo nai o tatou nai tagata o lo o i ai le taua i le va o Isaraelu ma Palesitina, o nuu o le lalolagi. O le tatalo e oo atu ai le malosiaga ma le, ma le mana o le Atua. Lua, e le gata e te faalagolago i le Atua i taimi faigata e ala i le tatalo, a o lou talitonu i le Atua. E luga ma le talitonu i le Atua. Ke tatalo, blasi lou talitonu i le Atua. Le aiga o le Atua, fai mai le faamatalaga o le fuaiupu muamua o le mataupu e 57 ma le fuaiupu e 2. Le Atua e, ia e alofa mai ia te au, auā ua ou faatuatua lava ia te oe. Ou te faatuatua foi i le paolo o ou apaau, seia mavae atu nei mea leaga. Fai mai le fuaiupu e 2 mai Tavita, Ou te valaau atu i le Atua Silisili Ese, o le Atua lava na te faataunuuina mea uma mo au. Mai o le Atua na te faataunuuina mea uma mo au. Ekalesia a le Atua i le taeao lenei. Le Atua lena. Talitonu i ai. Faatuatua i ai i le paolo o na apaau. O ia lena na te faataunuuina mea uma mo oe, mea uma mo au. Fai mai, to God who performs all things for me. Le aiga o le Atua. Faitau le fuaiupu e 4. Faafofoga le faamatalaga a Tavita. Fai mai ua i le va o le ona au. E taoto lava au i le va o e mumu mai o latou ita. O le fanau a tagata i latou. O latou nifo o tao ma u fanafana ia. O pelu ma ai foi o latou laulaufaiva. E loa e le aiga o le Atua, o le mea lea e tupu ia Tavita, e faapena uma le ata lea e tupu nei i le galuega a le Atua i le taimi nei. Fai mai, mai Tavita ua ou le va o leoga. Afai e lua leoga ae tu ai, a faapea o lea e i ai se mamoe i ai po o se oti, a vai tafaoga e leoga. Sai! Puga mai le isi, puga atu le isi, fai mai Tavita, o lau te i le vao o leoga. E faapena le auauna a le Atua o le Taitai Aoao ia Pastor Willie. O le masino o le taumafai o lea, taumafai o le auala a le fili, ina ia fasioti, faaleaga, faaumatia. Leaga o la e i ai le Atua. Fai mai a Tavita, leaga ou te iloa, o la e ia te au le Atua. Mafuaaga e leai na taufilili na taitai aoao o le galuega. Fai mai, e taoto foi au i le va o e mumu mai o la outou ita. Te iloa le aiga o le Atua. O le o le mea lea o le mumu mai o latou ita, matua matautia le mea ua oo i ai le ita. Toe apa le mafaufau i le ita. Pau lava le mea la e nofo i le loto e leai se mea lelei, ae na o le ita lava i le tagata o le Atua, po o le auauna a le Atua. E a? E le o tupu i le taimi nei. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o latou nifo o tao ma ū fanafana. Pau o le mea o le fia ai o le alii lea. O le fia maua o le alii lea. E iloa, taumafai mai le Malo o Samoa i le faigamalo lea na i muamua e taofi se ona faaleaga le galuega a le Atua, faaleaga le Taitai Aoao ma le galuega ma le upu moni. Aisea? Leaga la i ai le Atua i le upu moni. La i ai le Atua ia Pastor Willie. Ae ana faapea e leai le Atua o i ai, le o i ai se upu moni, e le mafai foi ona faapena mai. Leaga e moe lava le fili ia. Ae tuafiti lava le fili pe a vaai atu i le mea o la e i ai le upu moni. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia, o pelu ma ai foi o latou laulaufaiva. A talanoa mai, feiloai, matua toe i ai tagata totonu o le Ekalesia e faapena. A fusi mai, e matua feiloai mai, aka mai, hello! A o laulaufaiva, se o pelu ma ai. Ke iloa a tau pelu ma ai lona uiga na o naifi lava mea lea e te vaai atu ai i totonu o laulaufaiva. Le fia manao e faaumatia oe. Fuaiupu e 6, fai mai ua latou saunia se upega i le mea ou te tu, ou te ui ai. Ke iloa oe, pei mo le mea foi lea o le alavai ae taumafai e loka le vaiga o le sami, po o le pei se mea foi lea pei se alavai. A ua taumafai e tata'i i ina le upega i le mea lea e ui mai ai ia i'a. Taumafai foi tatou e se mea faapena ina ia maua ia, tatou te suesuea se ala i'a. Faapena uma le mea lea e tupu i le auauna a le Atua. O se mea e ui ai, a ua taumafai e ta'i i ina le upega ina ia lavea ai. E faapena le mea lea e maua i le taitai a tatou. Ua oo lava le o i o, e lamalama solo se mea e maua ai. Fai mai le faamatalaga ua latou elia foi se lua i ou lumanai. Ae te iloa eli le lua, ae uma ifo fai mai ua pauu i ai latou, toe pauu lava latou i le latou lua. Lea vaai, taumafai a alu, vaai ua le masino, a alu le taitai i Ausetalia, ta vaai atu ua i ai foi spy i Ausetalia. A alu i Samoa ua i ai spy i Samoa. A sau i Kalaisete, alu atu i so o se mea, auai Amerika. O la ua tatao solo ai upega. Tatao solo ai upega. So le, ua eli le lua. Ua le iloga se lua, e laku se taitai o ua i ai le lua. E oo mai ua e faalogo mai i le galuega, ua, ua ma, ua luga lalo. Ae te iloa oe, o totonu lava o le Ekalesia a le Atua na i ai le au eli lua na i ai. E aumai se amene mo le Atua. Toatele latou o lea e nonofo i totonu o le Ekalesia, e oo i le aufaigaluega a le Atua i totonu o le Ekalesia, o e mau tofi, o na e fai le latou upega. O latou upega lena e taumafai ina ia lavelavea ai le taitai. O la e taumafai e fai le upega e tata'i solo le upega. O le taimi lenei, o na foi e tata'i lava upega i luga i Aukilani, ina ia lavelavea ai le taitai o le galuega, faaleaga ai le upu moni a le Atua, faapea, faatoilalo, pau lava lena o le mea e sau ai Satani. E le sau Satani ina ia tatou maua le ola, ae sau Satani e fasioki, e faamatia oe, fasioki lou loto, ia aua ne i e maua le ola e faavavau. A o Iesu e sau e aumai le ola. O le mea la ou te ata tele ai, ua o eli lua, ae emo ifo, toe pauu ai lava latou i latou lua. A le mea lea e fai le faamasinoga. Ua a nei la, ua eli eli le lua, ia a la ua toe a? Toe amata atu e toulu tasitasi i totonu o le lua. Salamo e 57 fuaiupu e 5. Le Atua e! E faasilisiliina oe i le lagi. Ia i ai le lalolagi uma lou mamalu. Be exalted, O God, above all, above the heavens, let your glory be above all the earth. Le aiga o le Atua, faasilisiliga lava oe i le lalolagi lou mamalu. E iloa e le lalolagi le mamalu o le Atua i totonu o Lana upu moni. Vaega mulimuli o le feau. Faafetai. Faafetai i le Atua. A uma ona tatou faia se mea, faafetai i le Atua. Fai mai le faamatalaga a le Tusi Paia i le Fuaiupu 12, Le Atua e, o ia te au mea na ou tauto ai e avatu ia te oe. Ou te avatu taulaga faafetai ia te oe. Auā ua e laveai nei nai le oti. Auā ua e laveaina aʻu nai le oti. Te avatu taulaga faafetai. Faapena le aiga o le Atua i so o se tafa e fia. Faafetai i le Atua i le malu. Na amata mai lava lenei malu o luga lalo, o fai ai upu ma tala. Ae i le taimi na usa ai, ave le faafetai i le Atua. O le Atua na Ia faia le lagi ma le lalolagi i Lona aao malosi. O le Atua na Ia faia le malu i le aao malosi o le Atua. Tatou te le mafaia se mea tasi. Ae tatou te faasilisiliina le Atua, aua o le Atua o Ia e pule aoao lenei galuega. Mai le Salamo e 57 lava lea, fuaiupu 7 ma le 9. My heart is steadfast. Oh God, my heart is steadfast. I will sing and give praise. E mau lou loto. Le Atua e mau lou loto. Ou te fai pesega ma ou vivii ia te oe. Fuaiupu 9. I will praise you, O Lord, among the people. Ou te vivii atu ia te oe i luma o tagata. I will sing to you among the nations. ou te fai pesega i luma o nuu o Malo. Aisea? Leaga o le Atua matautia, o le Atua soifua e faavavau. Mai le autu o le feau i le taeao lenei. Rely on God during time, hard times. Faalagolago i le Atua. Le aiga o le Atua. Faalagolago. Pe timu, ua fai atu le Ekalesia Karaisitete, o la e i ai le Atua i le timu. Pe la, o la e i ai le Atua i le la. O le manatu ea o i tatou na o le paolo ma le lagi lelei ma le malu lelei e i ai le Atua. E i ai le Atua i le taimi o le aisa. E i ai le Atua i le taimi o faafitauli. E i ai le Atua i le taimi e fesou a, le taimi e timu aisa ai, o le taimi e malulu ai, o le taimi e sau ai le winter. E i ai le Atua i so o se mea. Faalagolago i le Atua i taimi faigata i le Suafa o Iesu. Amene. Lo matou Tama e o le lagi, ua uma le galuega a lau auauna. Tuuina atu i le galuega mana a lou Agaga Paia i lenei taeao. Faamolemole, se i e faalautele lenei feau. Tatala lenei feau i finagalo ma faamoemoe o lau galuega aoao i so o se tafa, ina ia mafai ona matou lagonaina ma matou faalagolago ia te oe i taimi o faafitauli, i taimi soua o le soifuaga. E ala lo matou tatalo tuuina atu o lo o i ai le mana o talosaga atoa ai ma le talitonu ia te oe. Matou faafetaia le ma viia lou suafa, faafetaia lava oe o matou. Se i e faamanuia le Atua mai lava i si o matou Taitai aoao o lenei galuega, le tina ia Tiana, ia aemaise le Atua o e mau tofi, o e le aufaigaluega totofi i so o se itu o lenei galuega, o nai matua, o lau ao sinasina, o alo ma fanau, o lau galuega, le Atua faamolemole, se i ai lou alofa ma lau faamanuiaga. Faaauupegaina i matou faatasi ma i latou, matou te faatalitali faatasi i le aso e matala i le lagi.